Se kilang ahem du sitame se kilang ason amung jong si ave plote se kilang asai phumate doctor le do sitame do nakchi lasom thosi Deithor Model Hospital along doctor kave balance kave ajok inut Ruplan Hansepi apran kedamnang koklo kiso mentu tong kiwang jine maduta chipu thekhe kiso pen kachipami damjia phan hospital kalite doctor tu malongsi pati bogdam titi lasom thotsi kedamtang thireni phai inkorapli ajojero porphai hinialom upper Deithor rong piso rong amekar Robinson phangchua chor kiso pigajok tibok het Deithor Model Hospital alongsi ponlo bonta doctor phan an kangthur inghap an kipachenga phita ki thur dunde derajok saijokji chukihala block hospital alongsi aju piang bongseta ponlo hadaga doctor tum aningang thin ki mesena jok jero apor seta nang thur dunsi seline pen sinang langduno setani tum da hospital pen mute model hospital alongsi asonamung ong muchora pot nang tum hadagle ponthunon pusi nang pudun nasi puthot akoni tum Deithor Model Hospital along dam thulo lapen doctor phanta ing thur thulo seta thur the pusi ningje pono lapuson doctor phan kang thur bomahut Ruplan Hansepi bangke keso ke patang thu pikajo hadagamat apran dam juilo pusi ahema sortum phirangke thengnu ningduk pen nang thandun Pinpur dam sinang CM pen a constituency 10 public interaction ajar meke deng ponohut along pen along lamcha kipi ateng naneke bus ke pachileng natneke tovar ke soipi natneke ambulance service ki pitangte duar bokori constituency phan kopi lo ke chaktekan Deithor Model Hospital along facility kave lapen staff kadure puthak apong social media meeting along anparta local MSC mate EM Richard Tobia phan pachini pono sita kopi joksi lahai lamthi RD and edato non munira phan ke dam joya porke komatlo adai ke anpong medical EM surjorong phar kopi akeng kamlong ke dengpong halapu Dr. Clifton Jones phangchu pen lamthi ke paklang pona tengke kedamtang theri pojiklo niphai inkora ke thom bhomkuru bangke nili ladak ave nili ke urmiar ni si nangkeli lapen ladak ke do thulang inut na doctor stami alang ni bangke kisu kitu kojok ajulote mekijang adowai chu polasi mekijang diti lasi la sojok alang ni stami kisu kachiwan atum kang thurahut thekdunlong ledet pusi phirangke thengnu ningje ponno Ajat le pudam stami doctor tum kepangkre joksi Ruplan Hansepi bangke apran kedamnang koklo nasi kiwang jilangani la pusona kisung pen ke jokilong japan Karbino Thomas Council kichari tum mahin pen langpang chingduna sonte mesenji alam ahok nili kisung phowek bangse ningjelo je nili hemaso Ruplan Hansepi kisu ki tanso lilo ni tum chiponlo je haladak ing hapta theng nam ulo ing thuram ulo bonda me nang thurun de det lasi lason na ki thurun de det atum a doctor ke nang ni mane mo ifrang ansu se ituma kisung ke phuji hlastum ki chipon ke se chelang dam atum phan tame la puson si klempol ani chipathe son si du kokpo klem kli yosi amen ing thanangji lapen a duty teng chiklem clear pot ke nilitum neng duglo pima kisu ke chelang Afansi Model Hospital Rongbong khala long kibilo ante labang so kibidam hospital kibi ke kisu chelangi fansi kibi ke di ante labang so kibi puthak kisu that se chelang emergency halabang so ke chelang ki pon hut nang thurun de that lage ko pet thelo nili pinin karjam nang ko kipun nang ko lam thegelalo je nili tum kisung phoder bang pen kineng je ang tungke lahelo doctor laso doctor phan ke nilitum condemn lo nitum neng duglo kirap nang je phansi ki bilo rap thek the a doctor ke nang ni athema lapuson nilitum neng duglo nili chors ta me thinang ne de je polo latum le nang rap dun posonte thithide je kedam tangani nilini keso thek te bom kuriwani lan keso ret per kali sitame ajo phelo ajo apol ni tum dak pen ke pon ha apor ke lason lo bai hini alom lo ni tum dam lo ko dak rong mong khat model hospital long andam lo la pen hadak doctor phan kang thur dam thur thede hang jang la an ke theng a hem ador long la an ke theng sitame thur thede lo
Lasi thur thede da joine si upaya velo pos nitum hachuk hila sita medam nang kol han nili ba konsistensi. Lasi nili a doktora bang ke la na job helo pos ta me nang thur dun lo hadak nang lang dun lo treatment dun lo la pen selain nang pi dun lo. Lasi selain ebong jut elo. Lasi hadak pen nang pudun lo laan ejibon. Lasi nang tum non ke hudak nang tum konsistensi ke belek jam mapot nang tum hala rombong khat model hospital along le pon thunot ko athema model hospital si hospital bang thei muchot puthala dak penang thanun lo facility ta dak si do muchot ji si dang thanun lo la si model hospital ko che wan thu lo la dak che wan thu pen sitame doktor tombang nang thu dun de hang jang lo an ke theng dam thu bata hinia actually ke neli ke halasoni ke livang bong sedolan monde ani seneli adap nang le lo pen arju long phet lo pening du lo asi on duty doctor ta Banjar rural posting do alang lipa apran man me rheumatoid arthritis bahkan insomnia pokis do asi ajul te mekejang tek the asan ko ti asi mekejang do wais chunang kok dikti si alang lipan taneli arju pen nang je thak don lo pason son ada wai cuma alang lige thang ta bang eng hap ke theng dam ta arjulong le de usine li panai than lo la penala ni cuma chuk ke data la si dak doktor bang pranman me da joine si alang li tum phan chuk hila block page silong si padam toy lo la pen dam ta dam lo us arjulong lo pen dak treatment long lo us arjulong ke bang on hut tore beng kapage lang no pen chiboi nang kok lo us arjulong sen ingdug lo senone prang lason kavedaji fansi nitum medical team mate medical hui pensita unan kabor ipon treatment kunan kacinian treatment rong kedukela kasufan kirabji fansi nitum takai ta cisigding lo sahut adak munit kadure staff kadure joine isung perangkat penonton di kok Dolamara pen arjison rongpar karbing long loy.